Hera i lei. Hinsangne ge. Hera i lei. Okay, thank you so much. Ane hai na da hinang hai na da. Rasam mi hungbe sa rabe ze, sa se lei, leu su du lung zei rabe nga hung kakesang de lei. Keseine ge, du life experience gene lungtaibe, zaine, kinam ram dage, kese ra kaibe tew ze, keseine ge rang si gai da lei. Herakiangna mai gu initiative raibe ze, nangnui pau ra ga kesang de lei, aige, anui heziem lei ze Hera gu hingnam tau la lei, nang ngau pat lei ai ntau ai dege. Helui lei i bi bi de lei nui anui. Rahang heleu lei ze, society ge aigum gu performance tewbe ze, ndane, herakiangna me rang ai mi du wang ra kau ga ta lei, nrang ai ra kau ga ta lei, zu ai ra kau ga ta lei, zu, namai ane. Tew ke ge haimena te nsam ai, sapsu ke ge sapsu nsam ai, rasam ketei nsam ke ge ketei nsam ai, kaseu ze. Hera gu hingnam lu taube pi bam de lei, kaseu ze ne ngaibe, haimena suage sam lu gai de lei. Campers meram dage, zaine aige tingkeu ai meramme, initiative lu ai meramme, nangnui gu effort sa ra ga ze ngau ge, ngau mak ge tew ai kam de lei. Pe Hera ne hingnam mai lau, aigum gu ze, ta kedibe de lei, kaseu ze, ame lu tau de lei. Namai, pehî tei ntie mak gu lei, minute kai, zaine himreu lu ge. Rang ai lau ze rang lei, tuakeu sang de lei, herakiangna me mi dage, pehî pei re, zai. Namai ne rang ai ne, sama lei. Ai ne kelame ma rei lei. Bible kem mi ru ai ze. Real life situation na dau ra ba ai ne tatpat na mei dau de lei. Dage daigum ze, nangnui namai rasam ze tei ze nangnui dage preaching tei deibe, nangnui dage rang ai diu ze, daigum ze sak Tingwang ram ni kaseube, keseine keseu si gai ni de lei. Hera gu ka'nzeibe ge, daigum ze sam tip ra lau, pehî helei ze bam ting ge, kaseu lam ne seine rang ai ni lei. Rasam ge i sa keguai ta chi ze heu sermon tew ze gi ra de lei. Samram gu leisi ge aigum ze rang lei. Nda ting ge Israel kedei ge Hera gu heziemna, Hera gu heziemna ruage ka'nzeibe, ka'ngkuibe se ta di lei. There was no king. There was no right. There was no wrong. There was nothing such a sin. Hemui kaseu du ngaupat se ta ting, ngaupat se ta di tingkat ke lung ai de lei. Kameneube, hangleu tewsiabe, zaine, katekumbe, teki ze, kesia gu rasi ze, saraga ze kuipat chi di lei, aize Hera gu heziemna kaki ge lei nui, Israel gu context gene raibe de lei. Aigum ting ge, Herasam dage haimena ngai kam, ane ze pahang, pahang ai nzei kam ze lung di de lei, kase lei. Herasam ze quote de ra gu ne pi ga nim ze ne se ze hangki tap ta pi lei. Everyone was right in his own eyes. Pahang, pahang ai lung ze kam di de lei lei. Hemui tew bam lei du justify tew ngam di ba pe ne. Hemui lei du sak pat se ta di ting. Ka'nzeibe lei, ka'ngkuibe lei du sa se ta di ting ge. Lokat kat ze Israel kedei ze. Book of Judges ge record tewbe heukia tau lei. Solomonbe ne Ecclesiastes kai gum ze rai lei. Kedei kangge pat se bambe, pat dei ra bambe, naimik kangge mâ kasibe ga de lei. Nothing new under the sun. Chipau pat se bam ze naka naka ge anui ta lei ga mak lei. Bam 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 ze lang lei. Katekumbe ga mak lei, taige. Hangleu tewbe ga mak lei. Zaine, kesia gu rasi, deki ze puak se bam ni taige ga mak lei. Lesu, aigumbe peting sia ze bam ting ge ndaigum ze anui lung ra lau, zaine. Rasam ge ngeu tip gai ra, Tingwang â ne helei zat mak lei, kaseu lam ge. Pî helei ze bam lesu Tingwang â ne helei zat mak lei, kaseu lam ge. I ne, seze rangkeu ra de lei. Peter 1:24 ge gum ze rai lei. Mina ringting â ne, mpei ketak gum ze lu kene hui di gu lei. Mina gu pengeu di ba ne, helu ge, mâ pa pai lu ze lu kene hui buai di gum ze hui di lei, kane lesu. Hera gu sam â ne, Hera gu keringbe leisi â ne, peting peta ze bam bam gu lei, kase lei, aize, Hera sam ne, mi dage kesem di ze kesem sam de lei. Modern man, naka naka lung ze bam ze, anui Bible dage outgrown tew de lei sam de ning lei. Bible ze update tew de ra ting de lei. Bible ze, anui ne Bible dage sing de lei ze hang sa sa bam lei. Leu du he ma lei. Herui lam bi du, zai kum lam bi du, material lam, spiritual, anything. Naka, naka sam Bible a ne relevant te rei lei. Nebe sam lei ne ze Bible ne kahang ze le lang rei lei kaseu ze i mai rang si ga nei lei. Newspaper, tingkum 300 suane Bible ro di lei le zu, namai, ka gu newspaper, suane gu newspaper suane resi ze lam rei lei, kaseu ze, samane, hamkeu zet ma lei, outdated zet ma lei, kaseu ze, i rang si ze rang rei lei, nang anui dage issue kau kau lam mi lau, na, anui aigene tatpat dezaine, anui dage issue dau rabe mi ke lam lei, nangnui he dau rabe mi ke lam lei. Racism. Racism kase si me he, ya, kau lei he la. Zeliangrongme kerai ge lei ya, Zeliangrongme, Naga gu tane, international level gu tane, racism level mi ke lam lei. Anui gu church kesang de racism bam, bam dau wi lei. Yam pa lui lei, he. Yam gu lua lui lei, atau siam lui lei, yam pu lua lui lei, aigum gu racism le issue le ki kesang bam ting de lei nai ting ze. Mirin mirin ne gu identity question kau. Climate change. Hedui tingkai sia di bi bam da, addiction, drugs. Drugs le ze Tamil Nadu da hezau sa gu issue ze sam di de lei, ne zu, nang ka issue ka si da kau la ze ne, drugs ka pe ki kesang lei lei ze. Aigum gu issue ze keke ze lam lei. Anui da ngau pe kan tebe issue ke lam lei. Parent and child communication issue dibe ze. Pepui, pepe, zene pe na kake, hangkene hangkete communicate te ngam lakbe. Ngua sam, ten sam, sang sam, kilung ke ka bam sam lu ze. Ana na ai tebe lu nei lei, pepui pe communicate te ngam lakbe he. Pe na ne pepui pe kuan king ai pe hi lu si lakbe. Aigum issue ramme. Heraki ge wang dai zaine, Broadway preachers. Ra keta leine ze justify te kam, aize hemui de lei, ra ngam lak tibe, ra kiang a, aigum issue ramme. Mi dage na ka pui ze lamui lei. Aigum ting ge, anui kaheguibe, zaine, anui gu faith, anui gu foundation, daigum tak tew ze sap ngam ra lau, dezaine. Herasam ge ngeu mi gai ra, anui gu culture ge ngeu mak ra, anui gu kedeiperei gu standard ge ngeu mak ra, anui gu Hera gu standard ge anui ngeu mi ze ngeu gai ke lei. Zaine, kedeiperei gu standard ge ngeu mai ne, naked mak kane, naked kane, anui hangge, nduang ga be. Mi lungwang sang mak ge, kedeiperei nang zu suai da gu lei lu zu. Hera dage ngeu dibe, Hera dage sang tip kai dibe, ndau zu. I Hera dage num mi lu, Hera sa sui mi ra decision gai lu ze, regret te lei lu mi ga lei. Dage, Herasam ge, ngeu tip ze ngeu gai ke lei, kaseube ze. Pressure me ki ze lamui lei, technological changes. Technological pressure lamui lei. Nda ting a computer kat host te ra hang ne, room ai ke nang ku lei, room lam de he. Microsoft launch te lam ge computer ne room kat ka nang ku lei. 1 GB ze hang te set ku ra ku lei na, nda ting a. 1 GB ka ba se ku lam ran de lei ni. Nda ting a gari ne pung gu ba lei 1 GB ze he. Helei wang de lei, business te helei wang de lei, Uber, taxi, business tewbe, shopping tewbe, dukan tat ka nang ta de lei ka metropolitan cities ram ge. Nang ki gene, nang zei gene, zei lu ze payment te dau wi lei, nang zei gene, zei lu ze nang ning kedak wi lei. Aigum ting ze, deiperei kahelei ze, sarga ze helei wang lamui de lei. Mi hing kan tewbe, artificial intelligence, naka AI, kase Elon Musk ne lu kat kuat tew lei. Deiperei ge nuclear suane du, anui hing dau wibe, nuclear suane du currency bam kau lau mi ze, artificial intelligence kase lei. Aize i sim tu ze, ze ram tu ra da. Lune i remedy kesa, lu rang ai dai gu lei. Issue kat ne, mâ kaheleibe ibe nia lei, anui ringting improve tew dizai ne. Anui da pain tuâ suai dizai ne, ibe nia lei, de zu, i kam mak lei, kesa ne, kaheleibe ne kesiabe pungwangbe lam de lei. Naka, deiperei ge lungkeu lu ze, i rahamme tew lungkeu lu ze, heleume tew neibe lam de lei nui. Aize issue kasibe ta de lei, naka trending de lei ze. Heleume tew lu lungkeu lu i rahamme tew nei lei, gu gender helei dai. Deiperei ge ning dau lak kan tewbe 69%. Lungkeu lu sang ne gender mesui tew nam gu gender kedak dai dau lei, kasebe deiperei lu dau ai lam lei naka. rahang tew tew lu heleume mi dai di ramme kie lamui lei. Aigum gu issue ramme ze, anui dage wangsang rabe nia lei. Aiziegene, chipau rei mâ rei lei. Anui dage ning hereu tewbe ze, STD, sexually transmitted disease. Ka hangleu tewbe gene mi kanrabe lainame kie ze lamui lei. Tew mi bui ram du lamui lei, dine kekie mâ ne, tew mi lak lei me kie lu mei lei. Aize anui gu social issue ramme de lei. Anui tatpat ne anui dage dau ramme ramme de lei. Survey ne rangbe 50% of the youth, rahang heleume, mina 100 ge pa nsam mengeu ane. 50% gane, aigum gu ra ne kanra kau ze ne ka lamui lei. Aigum ting ge, tingsia ze bam ting ge, anui de gum te lung a lam dizai ne, Hera sang ge ngeu ti kai ra. I nang Rapeu ne helei zat mak lei, kaseube kau rimba lau. Anui pie mi ne, sting a ning su pie ne ze ne. Hera ya helei zat mak lei, kaseube rimba ne. A sam sa, sa pa kai dibe sam ze helei zat ra mak lei. A gu nature, a luilung, a tezai ze helei zat ra mak lei. Zai ne, i ne samria tew dibe ze. Nangnui dage rehei ngua kau gu lei, nangnui kenangbe pei gu lei, nangnui dage rehei ngua da gu lei. Pakat tu nangnui da sa gai zat ra mak lei, kase gu samsa, gu promise. Kie ze anui da tew gai dibe ze, helei zat mak gu lei. Aiziegene Hera ne, peting helei ze bam leu du, anui Hera dage ngeu ti kai di zai ne. Ntua bibi, i bibi, ze bam gu lei, be num de lei. Romans dage Paul ne aigum ze rang de lei. Deipeirei ting se wang ting ge, deipeirei sie ge nang gu kai ze lung ta lau. Romans 12 gu, 2 ge aigum ze rang lei. Kane, Hera gu lungsui ze, Hera gu lungsui ne nang lung ze tew rei si dai ze bam lau. Hera kibe, Hera dage zeube, Hera lungsui, ntui kanribe, nang hedai ne lei dizai ne, kase lei, Hera dage, deipeirei sie ge nang lung kai ze ta ze, Hera dage pi su se bam lau, kase lei. Aize ne kasangbe, anui hangge rei lei tew sang de lei. Ne ka, heziemna de Hera de lei ze lungbe rehei de lei nui. Make its belief of God, man is God. Tew ngam lakbe ga de lei, kase ting lei, lei zu aize kui lei. Hera dagene, mak zai ne, anui ne kat, mak, mai kane, ne kat kane, anui mi duang ga de lau, mai ne Hera de mak ne, anui sang ngam lei. Multicultural society, lunghai mi bi wang da. Neka survey ge wang zai nang nang ge i ne ruai dege, mina hang medai lung a hangkat kane nang nang ga sam te lung wang de lei. Multicultural society, apau gu range, apau gu rate de hang bi bi rei lei. Aigum a wang bi bi wang de lei, aigum ting ge ze. Chipau run mak lei, information age, information ze he. Wang bi bi wang rei lei, information ze, information avalanche, nai ting mina hangkat gu, nda mina hangkat ringting ge information ngaube, ria ge nai ting mina hangkat gu ringting ge, hapta kelung information ngau lei he. Yen tang mei. Hapta kelung ne he, phone, mobile, internet bam di wi dege, nai ha. Lifetime, da ting information ngau ria ge he, hapta kelung ne information ngau ting lei. Aigum ting ge ze, degum tak te, anui segregate ting a mak information. Dai de lu ra mei, dai de lu mak ra mei. Information ne anui dage, tew sia ra tew ting de lei. Information ne anui ne zu mi ra, mass media, magazines, TV, videos, dekau, dekau ne anui ne zu mi ra, si de ke lam ne information ram ne. Aigum ting ge, degum tak tew lung ra mei. Kelak i bi hang de lei. Prosperous age he, kelak i bi hang de lei. Ndane daigum tak tew tew ngiu ai ra mi peu ting lei. This du nai hane. Daigum tak tew ze tew nsam ra mi he. Tew ngiu ne a bam pui di lei la ke lei kaseube ra ne la me he. Deipeirei ze pehî ze lei wang de lei nui. Nda mipui tew a hereu su tew lei me he. Hegum bei tingkiapeu gum ze, kahaupeu gum ze, kaurui gum ze, hegum bei peu tew ze, helung lei, helei, lei zu, tew ra ga ze lung lei. Kane, kelak i bi bi, daigum tak tew tew nsam ra mei, daigum tak tew ze, tew zene a hang, a tew suai mak ra mei, kase ze mi hangge kahereu ting wang mai de lei. Kelak i bi bi, meheu ra ki bi bi, lei zu lung hereu bi bi ting. Kelak i bi bi, abortion ki bi bi he. Hena tew kum ga lei se, hena tew keu lei se he, kelak i bi bi. Aigum gu issue lei ze, kebibi le kaheleibe ze, anui hangge, ibe kambe mak lei, lesu aigumbe kaheleibe. Kanzeibe gene, herasam gu kanzeibe gene, tende bibi dibe kahelei gene, meke ze lamui lei. Aigum ting ge, aigum te ze anui sap mi ra mi, blinding prosperity. Information kie ze bam ting ge, herasam ge sam tu kai ra. Herasam heziemna sam ane pei kethak gum ze hui kam zi mu lei, lesu herasam a keting kethak ze sap mu lei lei. Chigum ze herasam ge anui ngeu ti kai ra information kedei pere gu information leine ge anui hei mak ra. Anui youth me ram dage aize encourage ti si ni lei. Kelak ibibi, anui lungbe, ntua hang mak ge kelak ibibi, tekum bibi kaseube le ngau pat te lei ni dage. Aigum ting ge, herasam ne rang lei, Matthew 24 gu 25 gu, himreu kat hedai seruk apau ka ke, kia keu dezaine. Nang heu ra ze, nang heu ra Hera ne nang peibe ria gene nang suge samram gu lei lei ni. Anui tekum bibi mak ra, lesu peipei ngki bibi ra. Na hangge Hera ne hingnam mai ngki langbe kum ge, mâ decide tew ra gu lei. Mi hangsam ane, anui heziem gu context ge pi wang dege. Kelak ibibi, kelak i kau lei, na gari tei lei, na nung na ku kam lei. Kelak ibibi, kelak te sam ti bibi mak ge he, divorce rate ke bibi de lei. Kakedei pereige kelak i langbe country ram ze divorce rate he, kelak tu ti mak ge pang dibe kelak pi nia de lei. Kelak ibibi, kelak sam ti lak bibi Tingwang de lei. Anui gu, Hera ne hingnam me anui hera ze. Anui da te kau mak ra. Anui dage hemui ga koi ra, pe sap nam mak ra. Lesu, Hera gu hingnam mai de ze, anui tei ntua bibi, tei ndi bibi, ai ne anui du kim tew lu ze, Hera ta tew ndi di, Hera ta tew ndi sua ze, bam rabe hangge nran ke lei kaseu ze. Ai, herasam ne, anui ge kaseu lei, lei, ba ke gu da. I ne kaseu gai nei da samkat ze lam rei lei. Ephesians dage Paul nai kan ze rang ai lei. Tingtei ze bam lau. Nang lungbe ze, nang tatbe ze, ting ze tat lau. Kemei kau gum ze tat se lau. Kane, pehî leine ge, tingtei ze tat lau, pelamane, kesiabe ze, pui ze bam di de lei. Chidaze, kemei kau gum bam ta lau, kane Hera sui, Hera lungning peu ze bam lau, kase lei. Tingtei ze tat lau, kaseube zene, tat sang tat da lam mak lei, lesu. Aigumme tingsia ze bam ziegene Paul ne Corinthians ne kaseube riba ne tingtei ze lung lau, kaseube lei. Tat sang tat mak lei, anui lungbe ze tingtei ze lung ra de lei. Anui suage, anui sai ge, mâke ze anui dage tewkau ra bam ziegene. Herasam gene panda tew ze rang ai rei lei, anui exposition keseine tew ra de lei, degum ze, kantingbe, tat tingtei kaseu ze degum ne rang lau na, Matthew 7 24:27 ge, very familiar words. Anui dage nang sang ne anui kiatau ze bam ne sam de lei. Kaningsingbepeu ane, kaningsingbepeu ane pe ki ntu kang peireige tew gai lei, kane kemibe kau ane, tesei ge tew gai de lei. Tingkai zaine pehî sia le wang ting ge, ntu kang pei ge tew gaipeu kaningsingpeu ne sap ngam lu lei, kane kemipeu ane. Tingkai wang luage, great was its fall, se lei, saraga be luge ne kau hiam ze kau di, kau keu di de lei, kase de lei. Heki tewbe, kaseube ze anui, tukang pei ge heki tew sang tewbe ra mak lei, ndaigum ze, anui ringting kateleu mei, ndaigum ze anui ki kateleu mei, ndaigum ze anui gu family kateleu mei, ndaigum ze anui gu pehî tei lu mei, kaseube lau lei be ning ai lei. Aize. Namai ne wai nei ba ne, ndaigum ze anui pehî invest tew la mei, ndaigum ze nang gu kelak teleu la mei, kaseube ze, rangchi ne lei, rasam ne rang ba ne, tukang pei ge tew lau, kemei kau tew se lau de lei. Tukang pei kaseube ze, tukang sam, tukang ne rang mak lei, tukang refer tew ba ne, Jisu dage rang de lei. Ni Jisu dagene, anui gu foundation, anui mâ tering nie ra de lei. Tingkai wang gu lei nui, tingsibe wang gu lei, mi du aize wang tau mak terabe kau ga lei. Kanrabe wang gu lei nui, kahereube wang gu lei, kesaibe wang gu lei, kehiambe wang gu lei, aike ze wang ting ge. Christian tew dage wang mak gu lei ze ga lei, storm free life ga lei, mi da du. Christian tew ziegene nang su ge nde ndak le sim tew tew ze wang gu lei. Aigum ting ge ze. Hera dage anui ma tering mi lu mak dezaine, anui sa kam lak ku lei. Hedui tingkai chibe wangbe kau lau ne nung karang dibe issues ramme de lei. Hangleu tewbe ge mei, katekumbe ge mei, henâu keube ge mei, hega su tewbe ge mei, drugs, intoxication, i ge siak ze si ze anui gu ringting gu ndeu kantakme ramme de lei. Youthsme ramme, teensme ramme ze, again, kina tew ram ze, peer pressure. Mi kang ne i lei ge i tat ti, mi kang ne sia lei ge sia tat ti, hekap ting lei. Decision lu ngam lak ting lei, lestu, Hera dage mai ka, ke mamai gene nang ne sam tip si si ze bam lau kaseube ze. Hera lei kaheleibe kaseube ze, wang mak tau lak lei mi dage. Pi hi tap se su ze, heleibi, heleibi, heleibi ze. Wang gu de lei, issue lei ki libi ze wang gu lei. Aigum lage nang mai kang lei ze. Kedak mi ra, conclusion ke ze rang ai ni ra ne. Nungka, sam kat mi rang ka tat ti de lei. 26 ge, Matthew 7 26 ge, ki tewpeu rasam pu kang ge zene, kedei genia ge tewpeu rasam rangkeu de lei. 26 ge rangbe ze, saume a kuâ pung mi lu mâ ne, chize kaningsingme de lei. Seu gaime sang seu gai makbe, seu sang seu gaibe makbe, lestu, seu gai lu ze pung tip gaime ze kaningsingme de lei. Seu gai lu ze pung gai mak ane kemieme de lei, kacheu lei. Aizene namai nangnui hangge, ringbam lam ge mei, zaine, nangnui hangge, lung abe, mâ mi gu mâ ki ze rang ai de lei, ai rang de ze. Seu sang seu gaibe tew su lau. Seu sang seu gai lu pung gai mak, tew mak, tew pung tew sai mak ti ne anui kemiebe sang rei lei nui. Lestu, mangka seu gaibe, mangka lu toi di ze. Pung gai lu ze, tew ntip gai lau, exercise tew wa tew lau, hing se lau, mi kang ruage, mi su kemie tew tew bam dau wi lei, lestu, hera suage nzei di ze, ne si ze de lei. Confidence bam lau, kacheu ze ne rang ai ne lei. Mangka gu lesson te ze rang ai lei de ne. Anui gu, peting siabe wang peting ge, peting ibe wang peting ge, herasam, zaine hera kuâ ge, nim tip se ni wai ki lei. Anui gu keneibe ze, Abrahambe ne, reipere ting sia ting ge hera dage sam tip lu gum ze sap ki lei. Peterbe ne sam tip lu gum ze sap ki lei. Zaine Jisu ne, Paul ne, leike ze, hera sa tew lei conviction bam ze, sam ngam lu gum ze. Anui sap ze bam ki lei, tewmi ze bam ki lei, kacheube ze, nang si ge nei lei, nai ting anui gu problem di lang ba ne, conviction ga de ze nang dage. Conviction se bam kau lau na. Sap kaibe he, mi sap. Ai de sap kai de lei. Determination ga de he. Follow the leaders, ma ke, follow the followers, kacheu du stage ke ne na bam ke lei. Suime sai sui ta lau ni. Leaders a sui lau ma ke he, suime sai sui lau ko ni. Aigum gu conviction ga ting de lei. Conviction, namai conviction ze namai ka gene, sam tip kai si ze lau. Conviction zang kau lau ze ne. Mi sap ngai lei mak pe he. Aize i ne business tew len du, hera ta, hera sui tew mi ra. I pe peu tew ziegene, hera sui tew mi ra. I lisika pe tew ziegene, hera sui tew mi ra. I kelak ibe ziegene, hera sui tew mi ra, kacheube conviction. Tew ta leine ge, a hang, teku mak ze, hera sui tew mi ra, kacheube conviction ze. Nang gu profession kasam sam tew gu lei, nang aige tat pe dezaine. Heleu tew sime ne, guitar tew sime ne, rasam sa sime ne, zaine lesi gau sime ne, painting tew sime ne, business tew ra pe lei mâ ki ze lamui lei ge, nang gu conviction ne helei su lau. Hera dagene sam tip trip kai lu ze, i ne tew ta leine ge, business ke bei du, kelak tew bei du, tew ta leine ge, hera sui tew mi u lei, kacheu du, nang gu number one. Number one, sam tip kai lau kacheu ze. I ne request tew ni be de lei. Ke kane, kangau ge du, ngau mak ge du, mi kie tew di ze, hera ne mi ne kasam ram ra, kasam ram ra be ni lei. Hera ne mi hi pei gu lei. Deimna ne nang su sa toi mak kum dau gu lei. Deimna ne nang ta ki ge tewbe ngau mak kum dau gu lei, ni zu. Hera ne ngau ze lam gu lei, ne kat kane mi dage. Hera ne, anui hi, buibe ge pei sing gu lei, kacheube rang ni lei. Anui, mathu gu rasam tew ze rang ai ni ra ne. Deuteronomy, aize hemna pie sam aibe lu nei lei. Ga ne, Pentecost ne nau le tew ni lau, nau le tew lu lau, Deuteronomy 30 gu 19 ge aigum ze rau lei. Deuteronomy 30 gu 19 ge, Hera ne anui hangge freedom of choice, nang ning tew lu lau, kacheube kibe kesiabe pei kakge raibe lam lei. This day I call heaven and earth as witness against you, that I have set before you life and death, blessing and curse. Now choose life so that you and your children may live. Amen. Namai tinggîm zaine kedei kangzi tei lu ze, I nangnui suage sakki tew de lei. Keringbe zaine kesaibe, Hera gu hingnam zaine Hera gu tesiam, nangnui suage pei gai de lei. Now choose life, na kane nangnui keringbe kedak lu lau. Zaine nang, zaine nangnui name, nang sa, nang hi, Hera gu keringbe ngau lu rabe hang ziegene, kacheu lei ze, Deuteronomy 30 gu 19. Nangnui gu conviction ze, nangnui suage freedom of choice, Hera pei ze lam lei. Anui haimena hangge, i tew nei mak du freedom lam mi da, kesia tew nei mak du freedom lam mi de lei. Misui misui tew pei lam mi lei. Kesaibe du pei la da, kering du pei la da, hingnam du pei la da, tesiang lu ra du nang sui de lei, sui lei, Hera ne, Hera sam ne, Hera ne Deuteronomy ge. Aigro ge, nangnui gu conviction, sam tip zu sa lu lau, keringbe kedak lu lau, de lei, chize kaningsing ne sam de lei. Pehî tat ze, lei ze bam ting ge, anui mi hangsam ma ne, si ze, si ze, kesiabe lei keti ti de lei. Si ze, si ze, sia ra ska ze tew dibe bam di di de lei. Ziegene, Hera ne anui hangge freedom le la ze peibe lungki ge, anui gu conviction na ne, aigum ze bam lei du, masui tew mi sing gu lei, aigum ze bam lei du, a kangpupeu dage i ne, nripat kai gu lei, zu gai gu lei, zu kethei gai gu lei, acheu lungsui ze, anui gu conviction ze sak, si ze sak ke lei, kacheu ze. Seusang seu gaibe runne ma, pungsang pung gaibe runne ma lei, tâtew gai rasam lei, mi ze, tâtew gu ke lei, kacheu ze. Hera gu samram, Hera gu commandment, samde, Hera gu judgment, Hera gu mpui, zaine Hera gu statutes, Hera gu judgment, ai ramme ze. Anui hangge meki Hera sam gai keteibe lam lei, hega tew su lau, hung gia lau, lun lau, ze rang aibe ze anui. Seusang seu mak ze anui tew mi ze tew ke lei, pung mi ze pung ke lei, kacheu ze, mai tingmui ge, hidui lungki ge, hine rang ai nei de lei, ka ke de lei, mai di rege pe. Rane haimena dage pa hingnam tew lu lau, rang